Manipod nang ngagak daytoy a programam kanayonen ti panagdengeg ko. Pudno launay ang makaited iti adal ken liwliwa kadagiti kaskanyak a dumdumngeg. Naawisak met a nagsurat tapno inak ibinglay ti nagbalin a padas ko iti biag. Ket patsek ken mamatiak a makaibati daytoy iti adal kadagiti naayat a dumdumngeg. Rukyak nga ruden ti agsalaysay. Aha! Apay nga gadal ka pa ilang nga minaya. Babae ka. Nasawain da kan tumilaing. Kalpasan na. Agtagipalay ka. Kinagaywan kanto kadagiti anak mo. Ay, saan mo na masapol ti diploma para iti dayta? Sanyo lang arudan a pinagadal dagiti kakabsat ko. Ita, didakmat pagadalan. Audrey, anak ko, saan ko maanatang ti ulom? Denggem ko mati amam. Nana. Apay, anyaya ko matinagdumaan niyo nga kakabsat. Tatang, kayat ko ti agadal. Pwede ko na madapos-busan may itinan para iti panagadal mo. Ay na, gastos la dayta. Nasaysayat pa tulungan na kami nga garden ka nagaramid iti walis sa boy-boy. Baka umasinso pa iti biyak tayo. Gamno dayta iskwi-eskwila. Aho, awan lang buko na dry. Nanang, pangaasiyo. Kayat ko ti agadal. Pasensya ka na, anak ko. Ngamnoan niya ti imbaga ti amam. Iso ti masurot. Di tay mabalin atub ngaren ti amayo, Audrey. Ipanagnag ko ka na kayo akamalak aragpasan dagiti arapapo. Diyak itulok ka dituyak latan aging gatong palbiag ko. Audrey, Manong? nakaluto ka din. Magbisina ko. Nay, kanya tira ramida. Apay nga gimimpake kami te. Pumanawak, Manong. Saan mo ko man nga ibagbaga kadatatang kananang? Sa dino kumamot ti papanamatin ko. Oray sa dino ditan basta pumanaw akong dito'y balay. Sukiram ni tatang. Manong Jun, sikati inauna ka na tayo ngagkakabsat. Lalaki ka pa'y. Apay adi ka man lang nagsalukag nga agadal idi. Tapno makalpas ka, kat makabirok ka itinatalgad at trabaho. Asan mo ka nga garapapi ti kastoy a klase ti biyak. Kat no ultimo paggatang iti bagas katawan. Ay kat mo talaga nga awan na tulad ti pakinakam na kada tayo. Kastoy tayo latan, aging gatong palbiag. Kastoy nga? Marigrigat. Sangkasapol, sangkasakmol. Kinapatag, mangmangan, kin umangangis tayo. Nasayatin day ta. Diyak kaya ti kastoy a klasin ti biag, Manong Jun. Amok, ken mamatiak nga itilikudan dagiti bantay a makitkita ta. Manipod dito'y kalapaw tayo. Adda na pintas agasat nga agururay kanyak. Nukas na, nagapu ka iti probinsya. When, ma'am? Naturod ka matngarot ano kasta iha. Napigsa ti pakinakam mo nga umay dito syudad. Kat, kumusta? Saan ka kadi ama ikaw? May kawak nga rod, ma'am. Nangro na iti panagbalasiw ko iti kalsada. Kinapudno na. Bumayagak iti 5 minutes sa kubaya makabalasiwak. Anya? Kasanong kat nagpapartakbat dagiti lugan a lumabas. Sa dino nga iti pagnanaadam ita. Ada part-time job ko iti palengke, ma'am. Agla ko iti natanggan prutas. Ijayak nga agnanaad. Imbaglaangan tanaawat ka kasi student assistant dito school. Nagasat ka, ta dito'y ka library unassign. 5 laang nga oras di duty dito eh. Masapul abantayam dagiti estudyante. Siguraduam nga awan mayawit. Wano mairwarda dito a libro. Malaksid lang no puludan da. Daytoy tilagbuk kan record book. Masapul nga aglag in amin nga estudyante dito eh. Naawatam ka di matlaang dagiti impagaki, ha? When, ma'am? Okay.
Good. O sige ha, panawan kan dito eh. Nice meeting you, Audrey. Nice meeting you too, Ma'am Annabel. Katagyaman ak unay. No worries. See you around. Dituya kon nga aguray ti Jeep. Isagana kon ti pamasahe. Iti kasta. Saan akon nga kakaotin ton madamdama. Ay, sus. Awan ba't gaya man nabati a kwarta? Ay, imbayad ko gayam amin iti padait ko a uniform ko iti kalman. Ay, madapay gayam balance ko. Nasapa pa'y matkit di ah. Ano sa kong timag na aging gayjay pagadalan. Wen, magmag na akon. Dito yaklatan amangan. Iti kasta, awan makakita at tinapay lang ti balon ko. Mapsugak mat siguro dito yan. Uminumak tulatan iti ado adanom. Miss? Excuse me. Ha? Isubli ko man lang ito yung libro. Okay. Sige, sir. Mabit lang ah. Ta-check ko ti record book. Amom ka diya bawal ti mangan diti unag ti library? Ha? Ay, kwa. Wana, ambok. Iso na lang taawan matandang iti estudyante. Lunch break ngamin. No, na teacher makakita kan ka. Amangan mong tan na ka. Kasta ka di? Wen, Sige. Madamdamak tungarodan akanan ti balon ko at tinapay. apay nga may na di ka mapaniti kantin. Ha? Ay, kwa. Awan ngamin ti igatang ko iti kanak iti kantin. Ala, umay ka. Sumurot ka kanya. Ha? Umay ka kunak mayat. Sumurot ka kanya. Tama pantay di kantin. Ilibre ka. Oh, ato yung tinatang aginatang yo, ma'am. Agyamanak, ma'am. Agyamanak ba't balasang ko? Ay, sus. Diyak matan napuputan ti oras. 30 minutos laangan sakbay ti sumaruno a klasik. Partakak tagsukat. Iti kasta. Sanak amala daw iti klasik. Oh, at 20 ka nanta, Audrey. Mangantan. Thank you, Chad. Third year college tan. Talo atawan matan nga libre-libre nak iti lunch. Dahil tati pagsayatan na. Nadabak na nga barkadam. Ha? Uwan nga ron. Ano? Mangan ka gitin. Madamdama, tumaray ka man na mapan di library. Amon, bilibakan ka. Ha? Nakagagagat ka. No siyak siguro ti adday ti sitwasyon mo. Amangan no jak kabalan ti kasta setup. Student assistant iti agsaba. Tendera iti malam. Estudyante iti rabi. Maturog ka pa iti kasta sitwasyon. Siyempre, mata. No jak maturog. Di kasla ako man zombie. Amangan no sinusup ko aminan at dara manipod iti tenged mo. Talaga mahalampay lang kagjo ka. Ay, naku, Chad. Narigat ti biyag. Imbagkan ka ta suportado da ka ti pamilyam. Siyak ngay, awan sa bali anam na maag. No di ti bagik laang. Kan syempre, ni Lord, awan sa bali akam kamangag. No saan laang nga iso. Nangro na no kasya marigrigatan akoan. Iso laang ti pangibagbaga ak iti amin asakit a marikriknak. Amok nga minadinak baybayan. Kan amok adengdenggan na amin dagiti ibagbagak kan kararag ko kan kuana. Ket siyak nga Saan ka di? Saan matakas na ti kayat ko asawan, Chad? Ouch! I'm hurt. Anya ka di. Ti kayat ko asawan. Saan mat nga iti amin agundaway, kat may bagakkan ka dagiti parikot ko. Dagiti saksakit ang tinakam ko. Kan amin na pagdaldalanak iti biyag. Amo, Audrey, makikita ko ti masakbayan. Anya? Amo, kan mamatiya, ngagbalin ka to maysa kadagiti kang atwa na tao.
Ket idaydayaw, ken pagserbiyan da kanto iti kastaunay. Anya? Um, Oh, Chad, apay nga da ka dito eh. awan lang. Kailiw ka ngamin na makita. Anya? Sika talaga. Ag-review ka kit din. Iti kasta, nangato ti maalam iti exam tayo. Nag-review ako na. Siyak ba iti kunam? Ay, sus. Nala, di nakngarod disturbuhan ta ni madama ti pa nag-review. Hala, bawal ka no ti ag-review dito yung library. Bawal ka dyan. Katno dito iti pinaka the best na pag-reviewhan. Ngamin, naulimag. Si kalang tinaariwawa. Day tagat ti pagbili bakunay kan ka. Oh, apay manan. Kabailam nga isabay ti trabaho kan pa nag-review. Siyempre kakayanin para sa kinabukasan. Wow! Nagnangato dagiti grado, Audrey. May sa kapagwadan nga estudyante. Nakagaggagat kang ubing. Agyaman ak, ma'am. Ayon gayam, iha. Ijay kapay lang ang kadisigot apag nanaadam. Iti ko na mapagtrab-trabahom, ijay palengke. When, ma'am? Kayat mo ka diti umalis. Ha? Nakitam ka diti baro a building. Iti sango ti iskol tayo. Para dayjay kadagiti mamaestra nga adayo ti balay, wenno pagaw-awidan na. Kas kanya. Iso na lang ang tagdamutan ababangak ng apartment. Mas komportable ak ngamin ijay. Iso adyak kayat ti pumanaw. No kayat mo, si kalaangan ti agnaad tita. Anya? Sa anak mat a maestra, ma'am. Kan maysa, amang ano saan amabalin. Estudyante ak pailaan. Anya ka kadi, am-amuda kan dagiti teachers dito school. Amok nga umanugot da. Itikas na, makaturog kamot iti nasayaat. Saan kan amakilinlinatlet ka dagiti katrabaho am iji palingke. Kan may sa, as-asidag dito school. Ma'am Ann, Apay nagsangit kamot dan. Apay, adda ka di madian na ibagahan. kwa, ma'am. Awan, agyaman ak unay. Maragsakan ak lang amin. Panagriknak kat adu dagiti blessings nga ititad ni Lord kanyak. Manipod imayak dito'y syudad. Naadanak adagos iti trabaho. Ura iti palingkilaang. Namamo kayo. Namamok ni Chad. Kan, adu dagiti mangisaksakit kanyak nga oray jak matkapkapin ano. Ngamin, nasingpet ka. Malaksid iti daytan, nagagat kan pagwadan ka nga estudyante. Mamati ak amatungpal amin nga arapaap mo iti biyag, Audrey. Oh, nakatugaw kayo umanditan. Nakasla dapat padaanan nyo, nanang. Ay, kumusta amat nga tanjay adim, anak ko? Panagkunakit saan nga agawin pa Jay. Ambom ka day. Asaan at kami kinitatangyaw tinang panagan kini Audrey. Pinanaganan ti apong kaw anang panak iti kanyak. Ti kayat ka no asawan ti Audrey ket noble and strength, supernatural power, and honorable. Iso siguro ang naidumduman ni Audrey kada kayong agkakapsat. Ngamin, nakuntinto kayo iti kastoy abiyag. Idinto tadya ikapsat yo, na iturad natin matayo, tapno mapan agtrabaho iti syudad. Kanyang iti amuta yung nanang. Amang ano nakiasawa mo ten. Saan?
Amaw kasaan nga aramiden ni Audrey dayta. Ngay na, kasanukay ko makasigurado asan pa anak asawa ni Audrey. Amaw kadeterminado amang ragpat kadagiti arapaap na. Ang 7 atawon mo tin tinapalabas manipod pimanaw. Itilas ti 7 atawon. Saan pa apulo sa nagawaway nanang. Uray surat la kumamit kitawan na awat tayo. Di kaya't nasawan. Nalipatan na tayon. Nuad aman pagbabawyak kita. Awan sa balay. No saan at itiyak pa ng suporta iti kankwana. Isu ano pud no analipatan datayaon. Okay lang kanya. Ngamin, maawatak jay atim. Nanang. Ngam ikar kararag ka o. Asapay kumata agawid, uray iti maminsan lang agundaway. Iti kasta, makapagkindawak mo't iti pamakawan kan kuana. Kasanulay ta, Delphine. Saan mo tan amay kikataw yung mga nabayagan dita? Handa ito Lorita. May katulata. Daytoy katirikat na. No sang kasapo o sang kasakmula ang ti mabirbirukan. Awan pa'y maurnong a pagpaagas. No kastoy nga ang sakit na tao. Lambungan nakman hindi. Iti laya. Hunohan niya. Pulong dita. Himbag lamang pwede uyak ko. Kapilitan na. Kaawan mo't nga road maigatang iti agas mau. Mabit lang nga road. Tamangilambung ak iti inumam lakay. Lakay. Apo? Apo, umayon na. Dan sa tao. Yahoo! Nanang! Tatang! Ada kayo kadi? Kakitaan. Ay, Audrey! Si kakadin na ito anak ko. Wan nanang! Siyak nga rod! Ay na, Diyos ko. Agyaman na, tanagawid ka matlangan, anak ko. Pasensya kayo na, no itaak lang nga nakaawid nanang. No amuyo lang ko ma. No kasanok nga inanusan ti iliw ko kada kayo iti agarop 7 atawan. Ay na, anak ko eh. Nanang! Sakit dito biyag mo Baro, di suot mo kawas. Nagraman sapatos mo. Abayan, nagsumli ka pala dito kalkalapaw. Tatang, nagpasyud adak. Tapno ag trabaho, gaputa kayat ko ti agadal. Iti kasta, makasampulak iti natalgad at trabaho. Dinungpal ko dagiti arapap ko. Saan lang para iti bagig. Nunikat para kada tayo. Para iti pamilya tayo. Pagkawanandak ko ma. No sinukir ko ti pagayatan niyo hindi. Pagkawanandak no naglibas sa kapimanaw. Amok nga minadidak matla ang palubusan no agpakadaag. Iso ang kinaykayat kong tinaglibas. Pagkawanandak ko ma. Nanang, tatang. Saan asika tirumpang adumawat iti pamakawan. Nanigat siya kanak ko. Siya nga ben. Awan man lang nga pulaw sinaramit ko. Tapno matulungan ka. Awan day jayan, nanang. Aywan gayam. May saakitan nga engineer. Engineer ko na. Awan, nanang. Delphine, engineer ti anak ko. Nasayatan, lukas na.
Ang sublikan ni Jesudat. Kaya turno sa tibiyang mo. Hindi na kami panunutan. Kami nasayat. Kasasaan mo dito. Magmakan kami Uray ka sa no kinarigat tibiyang. No ang subli ka dito. Marigatan ka manay. Paragsakan kami na makabaw nga anak niya profesional. Delphine, Awan min na itulong mikan ka. Isuwasan na kami ngarudan na panunudan pa tatang, sa anak nga agara paapno saan agapo kada kayo. Ti baligi, kat baligi yumatan. Ngamin, da kayo ti pamilyak. Da kayo ti makagapo. No apay nga inggaad ko tinagadal, ag inggaan nakaturposak. Oray sa dino pa'y alugar ti pakadanunak. Kan oray anya pa'y abaligi ti maragpat ko. Da kayo, kat da kayon tulat ta ti pagawidak. Gaputa da kayo ti pamilyak. Saan matakas karina ti basta rumangay iti biag. Masapul ti agsalukag, agsakripisyo ken dumiskarte, tapno magunod mo dagiti arapaap iti biag. Ininot ana ipaaramid ko iti balay ti kalkalapaw mi. Tultulungak met dagiti kakaanakak nga agiskwela. Kayat ko ngamin a masurusuro damet ti agarapaap. Aggaget, agsakripisyo ken dumiskarte. Iti kasta ket maragpat danto met ti balligi iti likudan ti kinarigat ti biag. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kuma ta nakaibatiak iti adal kadag iti padak adumdumngeg. Toy pagayam mo, Audrey. Ken ka pagayam, Audrey. May saka kadag iti makapaneknek nga awan imposible iti tao nga ammuna ti agsalukag ken dumiskarte iti biag. Kang runaan iti amin di panagtalag tayo iti Dios a namarswa. At daman dagiti panubok adumteng kabaalan tayo asulbaran ken malasatan babaan iti pamati tayo ken kuana. Ti tao nga addaan determinasyon maragpat na dagiti balligi iti biag. Alakastan pagayam, Audrey, ket pagyamanak unay ti inkapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose, para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Vocational laeng tinalpas ko, ngem si papanakkelak amang ibaga anatalged ti trabaho. Nang runa taaddaak iti maysa a kumpanya. Nasapaak anang asawa, tapno ti kunak ket saan tuunay nga adayo ti agwat ti tawen mi kadag iti agbalinto nga anak ko. Isu na laeng tanatay ti asawak idiinpas ngay na ti may kadwa nga anak mi. Kalpasan ti 5 a tawen nang asawa ak manen. Ngemdak sanggasat, gaputa saan kami pailaang anaadaan iti anak, kat insubli na matlaang ti bulod na abiyag, gapu iti sakit akimpet kenkwana. 2 atawan ti napalabas na amamok ni Janice. Nagden na kami nga rod iti danda ni 3 atawan. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Kan bakit? Iti kasta, makatumar ka matan iti agas mo. Diyak kayat, Gabriel. Awan ganas ko amara. Janice, masapul amangan ka. Iti kasta, agsubli ti sigo da pigsam. Matayak sa matan, Gabriel. Pangasim, di ka kumagsaw iti kasta. Huston sakit di timbaga ni tatang iti kanya. Ganya. Asa anak arumbang amakikalay sa kan ka. Ngamin. Amin amakiasawa kan kakat matay. Anya? Nadyak siguro sinukir ni tatang.
Nalabit nga awanak itay di kastoy a sitwasyon. Di mo ibagangag, babawi ka. Anak ikalay sa kanyak. Uray ang babawi ak. Naladawan di amin. Sangsangwakon ni patay. Akasmat lang ang itinapasamak kadagiti duwa nga imunang asawa. Agbyag ka pa, Janice. Apay ngamin ay akas na ti pagbagam. Agimbag ka pa eh. Dua bulan na nakastoy ti sitwasyon ko. Saan ang maibaga dagiti doktor? Noon niya ti sakit agimpat kanya. Ininot ti panagkapsot ko. Ti ko nang kani. Kat andapay namna mga agimbagak. Gabriel. Janice. Manipod ita. Ininot ko nga aklunan. Aso magmamanulaangan nga oras ti panagbiag ko. Itikas na. Kuray matayakon. Awan ti sakit tinagam ko. Ama pa na kon itinagkay sa biyak. Sana mapasamak na ita. Agimbag ka pa, Janice. Dayta umati mulam, iti panunot mo. Sigurado ka kaday ang naalam amin ng akagawaan ni Janice. Oo, nanang. Pura kami ng dagito yanak ko. Nagunagmat daitan asan na ay mo anak ko. Itilasot ti sa nga pulo atawan. Talon a babae ti nakadanak. Gaman yan. Tanapukaw da amin. Puton sakit iti pagbaga dagiti tattao. Nga dalunod iti kinatao. Ay na anak ko, awan ti kasta. Saan nga ilunod ti Diyos dagiti pinarsuan? Nalabit nga aging galaangan ijay ti biag dagiti nagbalin nga asawa. Nanang. Amin tayo kat addama ko na agasat nga intay pagdaldalanan. Panagrit ng kamin. Kat kasla siya ti mangidurduron ka nakwada, iti abot ni patay. Di mo ngamin panunutan na kasta, anak. Agladingit ka ita. Ngam inton bigat, bumangon ka. Ngamin, iti inaldaw-aldaw, adda baro nga agsapa amang ipaay iti baro anam nama. Nanang. Agyan pailaeng kada kamay dagiti duwa nga anak mo. Ijay da pailaeng balay. Agyaman ang nanang. Agyaman ang itipan nakaawat nga ipapaayo kanyak. Ang talutawan matan, manipot na tayo ni Janice. Awan ka din ti panggap mo ang mga asawa manan, parts. Kasla, mabutang ang matan panay. Makabandog matiagladingit. Inaiwanak mo namin dagiti talo, nagbalin nga asawa. Dakman na mo, no apay ngagpaparehas mo tigasat da. Anyang ita mong pare, amang ano talaga, saan mo pa'y anabirukan ti forever mo? Isa kasta. Anya, sikamot pare. Hindi ka babalin na basta sumuko pare. Uping ka pa'y saan ka di? Awan pa'y korintam. Panago na kahit. Okay ako nitikas na kasasaad ko. At amatin doang anak ko. Warikas ka sana. At dadan tungot siguro ang mga iwan kanyak. Into nagsalog ang tipigsak. Alay ko. Sa dinong tinaggatpon na itabula. Sorry sir, pasensya kayo kuman. Ano ko nakajak ka yan? Jak ka na ti sumunod, mami. Ay, pasensya kayo sir. Sorry talaga. Agwalwala nga minti anak ko. Tadi na kayat nga isurot ko iti ayam ti lola na. Ay,
Puro ngamin computer. Iso ako nak nga ipankulaang nga ni dya probinsya. Mano ka din titawon ti anak mo, ma'am? Kwa, 15 anyos nan, sir. Nagtangkan nga rin ti ulo na. Sukir nga ubing. Kabailan na kasungba-sungbatan. Rumbang ko ma, adisiplinaan ti amana. May saak a single mom, sir. Ha? Kabarbaru ka ditoy? Uwan, sir. Kinapudno na. Kal-alis mila ang idi may sangal daw. Toy kumpare, single mat. Ah? Ay, Billy. Siya ni Billy. Isumot ni Gabriel. Siyakmat ni Beatrice. Nice meeting you, Beatrice. Makasapulam ti kadwa, mamang disiplina iti anak mo. Mabalin ti kumpare. Ah? Ay, Billy. Lapintas na dyan, Beatrice, Kan madlawan na singpat. Anya nga ito na pasyarak iti balay na. No bilang tarmak. At nga tanam naman kan kuana. Aklunan nak nga ta. Kas may kadwa nga ama ti anak na. Jak malipatan ti panagisam na. Nakaamamo dagiti mata na. Sakit at dadwa kalit na. Agayan tak katimanan. Ay na, nakatatarmat gayam to'y anak mo, Beatrice. Brent, anak. Ag-bless ka. Agmanuak, Lola. Kasya nakatidio sa po. Agawit kan, Mami. Pasensyaan nyo lakuman, nana. Talaga akas na day tanga ubing. Awan na nyaman na balasan ko. Anya nga min kararamidin tayo ditoy. Ay, kwa, mabiit laang tayalaan kayo iti Diyos. Ay, saanan, nana? Ha, Inyo may milaang daytoy. nay, anya day tabalasan ko. Nagpalingkiak namin itay. Inlakaman kayo, nana. Ay na, agyaman ako na, Beatrice. Ay, wan, kumusta kayo meten ngay iti anak ko? Nasayat kami mat, nana. Madlaw ko't kinasingpad na. Kanayon a concern kada kami nga agina. Amom ka di iti may papankan ko, ana. Di ka di panakatay dagiti nagbalin nga asawa na tidakdakamaten yun, nana. Wan, Ay, uwan, nana. Ada ka aruba nang ibaga kanyak iti dayta. saan ka kadi ang mabutang? Ibagbaga nga men dagiti daduma, ana ilunod ka no ni Gabriel. Jakmat kayat apanunutan akas dati anak ko. Ngam jakmat kayat amay pada ka itinaudi nga ingkalay sana. Anag babawi anak asawa kin ni Gabriel. At daamin kan ka desisyon, Beatrice, balasang ko. Numamati ka apudnaw ana ilunod ti anak ko. Wano talaga akas dya ay tig-asat dagiti nagbalin nga asawa na. Anya tinagusto nyo iti dayjay, Gabriel? Mami? Jaket nagbalin nga stepfather dayjay. Kinmaysa? Di mo't ibagbaga dagiti kaaruba. Anatay dagiti nagbalin nga asawa na. Apay, kaya tiyong ka di mo't timatay. Kat, apay akas na nga iti panagsasaom kanyak. Bugbog kawan nakmatan. Jak nga rob kaya dayjay tao. Aglablabas kan, Brent. Dumakdakkel ka nga awan respetom ka dagiti natangan. Day ka kaditi insurok kan ka? Ha? Anay ko, Mami. Anay. Nudni mo kayat kan ko, ana. Mabalin nakmata ka sarita iti nasayat. Di nakbugbog kawan, ha? Uwin, Mami. Uwin. Nasingpit ni Gabriel. Saan akas iti amam, akas lanang ibati iti basura iti pinanawan na ta? Mami. No ka ba ilamon ti agbiag asiksika? Sige, uray sukiran nak. Uray sungba-sungbatan nak nga inam. Ngam no itataubing kapay. Rumbang nalaang nga agtulnog ka kanyak. Ngamin, pagsaya atam matlaang ti pampanunutak. Maawatam. Anya da itoy? Baro abola.
Naibagang kami ni Mamim, mahilig ka nga basketball. Iso nga gatangan kan. Original day ta. Or aramidem da ito'y. Tapno maalam tirik na. Itapay lang. Ibagbagakon. Mapaay ka lang. Jakar aramiden day toy. Tapno lang maalak tirik na. Ngamin, uray di na kayat. Di mo malapdan ti desisyon din na. Agkalaysa kami iti umay abulan. Nadada ko sa mapasamak tinak. Sikat ti si Direk. No kasta, mamati ka mat. Iti ibagbagada anay lunoda. Adaywan mangamin ni Mami. Naladawan, Brent. No di mo kaya't nga dadaka sa mapasamak ka ni Mamim. Saan mo nga rin asong-basong batan? Respetuam ngamin, tayo sutina. Ita, numamuak asan ka pailangag tulog kang kuwana. Ken bugka-bugka mong pailang. Siya kung timang disiplina kan ka, mawatam. Awanan, talaga lumakaya kon. Ah? Ay, jakon ka bailan nga gayayam iti basketball iti mabayag. Nabasbasakan itiling at lakay. Mabit lang ang tapunasak ti likod mo. Salamat nga ron. Naggrabe ti bara na. Oy, at to'y ti danom. Uminom ka pa'y Gabriel. Itikas na mabangaran ka. Agyaman na ka? Oh. Amon, siyak ti rumbang agyaman kan ka. Ngamin, ar-aramidam ti amin tapno agkasundo kayo lang ka ni Brent. Desertion titawan na. Iswasaan na mabalik na bibibimpay. Dagiti kasta nga edad, katrumbang apakitaan iti husto pa ng disiplina. Naskan lang nga ipakita kadakwada, asan arumbang tikas dyan og ugalyan da. Talaga nagasatakkan ka, Gabriel. Oh, nagunagmatanday ta pa nagsunaay mo. Danda ni makatawanan nga agdandan nata. Mabutbutang ka kasta ka di. Diyak kaya panunutan ang mapasamak matkan ka. Tinapasamak ka dagiti mo ng asawak. Iso na lang. Tada dagiti gundaway ang mapanunot ko lang tati kasta. Iso madandanagan ako no ko. Agtalag tayo iti Diyos lakay. Di ka di madandanagan ta sa anak pa'y amatay. Ay na, agyamadak ka dagito'y agrocery sa nakaw. Awanan niya manananang. Kumusta ang nagiti anak ko? Natulong damot la ka di kada kayo? Ay, wan. Awan parikot ko kadakwada anak ko. Nasisimput dagiti anak mo. Nasayat nga ron no kasta nanang. At dan sa awag mo, Gabriel. Inimat, Brent. Mabilang tasong batak. Hello? Uncle Gabriel, ni Mami. Oh, abay ni Mami Miho. Anyat na pasamakan ko na. Nahitin rin, Uncle. Anya? At da kami dito ospital. Umay kayo kumadagos dito'y. O sige. Umaya ko na. Oh, apay. Kanya tinapasama kini Beatrice. Dahito iti pagbutbut nga nanang. Ha? Kanya ti kayat mo asawoy. Napasamak man iti pagbutbut nga ka. Napasamak manan. Apay nga minaya. Kanya tinapasama ka na ko. Na-aksidente ni Beatrice. Kanya. Katanya pa'y lang arutaramidang. Apay ang nakatakder ka pa'y lang dita. Alamapan ka niya ospital. Sumaruno akto inton madamdama. Mabutbutay nga nanang. Awan da ka sa mapasama kini Beatrice anak ko. Saan namatay ti asawam? Iso amapan ka niya ospital. Masapul na ka ti asawam. Alaan, mapan ka ang Gabriel anak ko. Inayadan nyo lang, Mami. Dito kayo magita. Antay tipungan nyo. Oh. Agyaman na, Brent anak ko. Awan na nyaman na, Mami. Sige, ibati kay pa'y dito eh. Inakurnusan na giti usaryo, Jerwar. Gabriel, di ka mo't matagtagari. Manipod si mangbat ka dito yung ospital.
Napabot ngan ka kadi. Beatrice. Adayo iti bahagis lakay. Basit lang matisugat ko iti saka kan tumang ko. Kan basit lang matigasgas iti ima kan sikog. Bakit? Motor lang matinakadungpar kanyak. Kasanan no, malpas na ito eh. Kat ada pa'y sumaro na. Apay nga minapampanunutam day taay ha. Diyak maliklikan tayong butang. Maminsan, mapampanunot ka pa'y kitin nga isina. Anya? Apay nga, gisam ka nga eh. Numabutan ka matlagayam. Di saan ka kuman anagar-aram. Tapno saan tamat anagasawa. Kasano ay malipatak, ti butang nga marikarignak. Kumararag ka, katagtalag ka iti Diyos. Panunutam, asaan na akayat nga dadakas ang mapasamak kadagiti anak na. Beatrice, Lakay, libata mo dagiti saan anasayata na palabas mo. Aging gaadi mo iwaksi dagita iti panunot mo. Agbutang kat agbutang kan tumanan. Patibgaram ko matipakinakam mo. Agtalag ka iti Diyos. Umararag ka, kat dawatam ti panarabay na. Amok asaan na tayo abaybayan, Gabriel. Miss F, sangapulon atawan tinapalabas manipod daydi apasamak. Agkinsi atawan meten nga agdandan na kami kani Beatrice. Ison ti pinakanabayag a nakadennak. Aklunak nga aging gaita ket adalatta dagiti gundaway a mabutbutengak. Nang runa no kasjay nga agsakit ken rumrumwar ti asawak. Numabalin, jak kayat a mapukaw iti panagkitak. Ngamin, kasta unay a panagdandanag ko. Ngam husto ti kinuna ni Beatrice. Sa anak a mabalin nga agpaabak iti buteng. No addaman nasayaat ngayon paay dagiti nagbalin apadas ko, daytoy ket ti panangidaton, wenno panangisukok iti amin nga aramidak iti Dios. Amin abanag ket rumbeng nalaang nga italek tayo kenkwana. Ngamin, isulaang ti akin kontrol iti amin abanag. Isu ti man nakabalin ken mannubot tayo. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Gabriel. Ken ka pagayam, Gabriel. Uray mamin ano ka maisukba, matumba, wenno may patukma, bumangon ket bumangon kalatta. Kasta ti kayarigan dagiti pannubok iti biag. Uray paulit-ulit dagiti pasamak, saan ka arumbang asumuko. Ipakitam anapigsaka, ipakitam akabaalam dagita pannubok. Ngamin, saan nakangaikan ti Diyos iti pannubok wenno parikot adi mo kabaalan asulbaran ken paglabasan. No sumuko ka ket maawanan ka iti namnama, di munton mapadasan ti agragsak. Kas kunana iti maysa a kanta, at daragsak kalpasan ti panagsagaba. Alakastan pagayam Gabriel, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay, iti kapadasam, dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. In your nose, para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Kidawag nga ilingad na kumalatan iti nagan arubi. Tubuak ti Nueva Ecija ngem nakiasawaak iti Tagala Union. Maysa asiman ti asawak ket naparaburan kami iti dua nga anak. Gapu iti trabaho na kanayon nga rod ti kaawan na iti denami nga agiina. Ngem uray no kasta, nagbalin met a naornos ti relasyon mi kabayatan ti kaadda na iti barko. Aging ga pinatgak ti awis ti kumarik ajak ammo nga isugayam ti pagbabawyak aging gattong palbiag ko. Nang runa, idi nagawiden ti asawak. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Pudno ka di, Limuel? Saan ka nga agsubli iti barko? Uwan bakit? Agnegosyo talangan. Iti kasta, agdadan na tayo kadagiti anak ta. Ay na, agyaman ak unay lakay.
Sa wakas, after 13 years, saan kan amayadayo kada kami? Wala. Kailiw kayo na yan. Nangrurakan ka bakit? Oh, Kasaan kan Kalimuel. Kailiw ka matuna yan lakay. manipot ita. Ipapasta nga iliwan ti tunggal maysa. Bumawi ta kadag iti panawin na naging nadayo ta bakit? Uy, Ruby, ah? Kaslahiyang mo ti 2 weeks sa panagbakasyon nyo. Pag ko naamad, Mare. Blooming ka, Mare. Ay, kaslatim mabaka dagos. Isaya, amo Mare, nakaragragsakan. Numabalin lang kuma asaanin amalpas day di abakasyon. Ay na, naragragsakak pa'y kuma. Iso na laang, tasaan man amabanin. Ngamin, manglukatan ti negosyo arogyan ni Limuel. Kaya't mo asawan. Saanan nga agsubli ti barko ti asawam? Saanin at talaga, Mare? Agtali na udin dito eh. Kasano daytan, Mare? Di saan ka na makasurot iti kasino? Nasaysaya at kit di kinapudno na, Mare. Idi pa'y laang akayat ko aliklikan dayta. Ngamin, awan mo't nasaya at itulong na itibiyag ko. Isupay kit di nakailumlumak iti utang. Nagastos ko amin nga urnong mi kinilimwel iti bangko. Gaputa kayat ko ti makabayad adagos kadag iti utang ko. Gan maisubli ti urnong mi. Nakirelasyon na kini William. Banag apagbababawiyak nga aging gaita. Mari Ruby, Itak lang ang ama Amiris. Asaan arumbang aramidan apagliwliwaan ti kakasnabanan. sa bagay matkit di ang kasanon ni Boss William. Ha? Birbirukan na kangamin kanya kidi na minsan nga aldaw. Saan nakakano ngamin ang makontak? Saan nakano ang maawagan ti number mo? Isu nga idiin awag mo kanyak anak kaawid kayon. Imaya kadagos. Ay, talaga nga ingagarak ngayon yung ti cellphone ko. Itikas na, di nak maawagan. Ami. Updated ko kan kasurat. Pakiitad munto kumakin ni William. Ay, nene. Kastoy terumpal ito na ito. Ay, ne. Apay at pinigis mo matanti surat ni Ruby. Ipagam ka ni Ruby. At di na mabaling arang ni tentikas na kanya, ha? Ha? Jak umanu tabas tay belang naklatar nakaslapasura. Boss William, simbang patanti asawa na. Isungarod nga adaywan na ka. Ngamin, di na kayat ang madadaal ti pamilya na. Kan may isa, nabayagan ang nakabayad iti utang na ken ka. Oy, bay! Basta jak umanugot a panawan naklatan. Jak umanugot nga ibatinak. Sana pulos. Boss William, Ibagamhan ko nangagsarita kami tinasayat. Sana mapalin nga ramidan na tikastoy kanya. Anyang iti makunam iti panang masayat kan kalakay. Agad, mayata bakit? Nagganas. Nakaginawa iti kastaunay. May saday ta kadagitil iliwag. No kas nga daki di barko bakit? Di pa nang masahe kanyak. Jak ngamin kaya tagpamasahe ti sa bali. Nang runa, no babae tagmasahe. Limel. Amo maten. Tigat ko, ketsi ka lang. Agi ang manyak, Limel. Nagbalin ka na puno kanyak. Uri agin at ayuta. Apa nga ngagsangit ka bakit? Kwa, maragsakan na klaan. When, maragsakan na gapoy timbagam, Limel. Gusto nga rin na bakit? Di ka nagsangit. Amangan mo makita na ka nagiti anak ta.
Ibagada pa yung pagsangsangitan ka. Amo ma, nakagasgasat ang. Ngamin, kaskan ka tinakiasawa ang. Katagyaman ako na itinapod no panagayat mo, Limuel. Nag-text man yan ni William. Anyamatan. Talaga ada ulit ay alakay. Nagtangkan ti ulo na. Saan adumdumag kini ami? Talaga di na kaya't kasardangan. No apay mat ngamin anak relasyon na kailangan ko ana. Ba nagapagpapaboya kita. Diyos, anya ti aramida. Sina anak lakit di ti asawak no maamuan na ti amin. Tiyak kaya na mapasamak dita. Ay, at ako na'y nilimot. Anak! Nanang. Apay nagsangsangit ka. Nanang. Nabayagan na palpaliiwan ka, Ruben. Tunggal pumanaw ti asawam kendagi ti ubeng. Kasla ka na yun ka may kulkulang. Nakaadayo tinakay tulungan ti imatang mau. Kasla ka na yun ka malmalday. Abay, ada ka ti parikot mo anak kau. Nanang. Ada ka ti ilipiluman mo iti asawam. Nanang. Abay adi ka sumungbat. Lukas na. Gusto ka. Ibagaman kanya anak ko. Ang mga numatulungan ka. Nagdagsan ti parikot ko, nanang. Ay anya nga runay na. Ibagam si sasagan ang adunggang magawat kan ka anak ko. Anda na aramid ko ada kalabasol kinilimuel, nanang. Anya ti aramidak. Kaya't ni William ti makisinara kanyak. Hoy, umay ka, tamaturog dan. Rabi, Anya ti rumbang aramidak. bakay. Anya ti kunamla kay. Umaykan ko na, tamaturog dan. Rabi, masapak man na narumwar no bigat. Kwa, lakay. Umuna ka na maturog. Sa anak pa ngamin ang makaturturog kat. Madamdama akto na maturog. Ada ka di parikot. Ha? Kasla na kaununog nga minti pampanunutan. Kwa. Awan lakay. Awan ti pampanunutat. Kinapod no na. Kaslang amin maditibagbaki kita eh. Nabanugak lang siguro. Sigurado ka? Juan. Okay. Lukayat mo. Kaduan ka mapanagpatsik apin bigat. Saanan limel? Okay at lang. Promise. Kurang lang siguro tinan na dayto. Angan, Ruby. Di ka madanagan lakay. Okay at lang kunakman. Panagkunak at madmadlawon ni Limuel nga at napakariribuka. Ay, anya nga iti planom itamare. Diya ka mo, ami. Nabayadak matantiut ang kukan-kuana. Ngamno apay matadinak latasardangan. Di kaya't nakatagsarak kami. Ay, pasensya kan, Ruby. Nomok lang nga kastoy ti mapasamak. Saan ka kuman nga inaw-awis amapan iti kasino? Di ka agdanag, ami. Awan mat basol mo. Kan may isa, kinayat ko mat. Anya nga tanong kasaritam langan ti asawam. Ipudnom kan kuha na ti amin. Iti kasta, awanan pa kariribukam. Anya, ay sana mabalin, ami. Sigurado at akil agulo ti mapasamak no bilang laang. Nasingpat mat ti asawam.
Ipakaawat mo kan kwa na ti amin, Mare. Juan, pudno na singpat. Ngam sabalin asaritaan ti pan nakirelasyon ko iti sabali a lalaki. Kabayatan ti kaawan na. Ibagam nga na ilawan ka laang mat. Kan saan mo mat anagayatan ti amin, Mare? Napilitan ka lang, gaputan nakautang ka iti dakkel gapu iti kasino. Uray pay, saan nga umdas arason day tamari? Sana bali, amok amalpas mat laang na ito'y. Awan mabalin ko, no di ti makisinarak manan kini William. Naskan nga agsarita kami itinalakpan. Oh, Ruby. Waktu kita di nakabailan abas tatal likodan lantong. Inak igaman, ipatamtiin makulyam. Uy, natangsit kaitan na. Apay ngamin aya adinak pay lasartengan. Ngamin na. Sana siya ti klase ti lalaki, basta'y basura latan, ti may sa babae. Ha! Siya lang darumbang amang ibasura iti babae. No jakon kayat, kano awanan pakairan no na kenkwana. William, Amumat no kasano ti panagursunada ka, saan ka di? Yeswa di nagmabalin abasta panawan. Nawaram. Ha? pangaasim William. Sa dengan ako mamatan. Maasi ka. Diyak kaya't amadadaol ti pamilya. Amumat no kasano ti kinapatid na kanya. Awan bibiyang ko. Tinapatag agragsakan. Kat babaantay takan ka, Ruby. Awanan kay ti boy. Nagalas at talaga ti ugalim. Demonyo ka, William. Ipakamlatan di kayat mo nga ipaga. Awan bibiyang kukunak manen. Tinapatag kita kanya. Paragsakan na. Kukuha ka lang, Ruby. Lukas ta. Pampanunutam nga mga nuad na nadagsan aparikot ti asawam anak ko. Wala nang. Amamok na sawak. Kabisadok na giti kargaraw na. Mamata ka da pakariribukan na. Ay kat kasarita mati asawam. Inaramit kong day tananang. Ngam di na kayat nga ibaga. Madila ka no tirik-tirik na na. Isuakas jay. Ay katamangan no talaga amadila ang matirik-rik na ti asawam anak ko. Sapay ko nga, takas tangag pa iso nanang. Awan mo ti amok ang makagapaw. Tapno agilimod kan ka ti asawam. Malaksaid no adda saan anasaya at nga inaramid na. Kabayatan ti kaawan mo. Nanang. Nungay ni abalayan silya laengen ti pagdamagam. Amangan no amuna mo ti may papan iti mapalpaliiw mo iti asawam anak ka. Ni William manan ti umawawang. Anyang matan. At alam mo ti Robby. Nung umawag pa lang. Ti unan pa Sapay nakaturog ang ilimal. Ang mga namalukag. Sino ti umawawag bagad? Ha? Ay, kwalimal. Ni Mari Ami. Uwan. Ni Mari Ami ti umawawag. At ang aming pangaw-awisan na kanyak intong bigat. Diyak rin ni playan itay. Iso siguro nga umawawag. Sumbata mo na. Mga nung napatagti bagana. Intong bigatin lakay. Makaturturog akon. Kaya't kuntagin na na. Umay ka nga ro doon. Itay ka pa yung ururayan. Uwan lakay. Umayakon. Iyop ko lang ang cellphone ko. Itikas na. Hindi na ko maawakan. Ada business trip mi nga tindarak inton bigat. Makalawas mi Jessie po. Bakit?
Makalawas ko nam limer. Wen, agseminar kami, Jay. Nagpayagan nga eh. Unay kat ti asawa ko na. Apay, kayo yung nakadagos. Limer. Mabit ti makalawas. Sumagmamanulangal daw day, Jay. Sa bagay na kindi. Sige pala ti makamu ka dagiti uping, wen. Sana bale, tamabit lang matikawan ko. Agsubliak mo dagos. Sana kasi ti barko, atawon ti palabsen. Sakbay ti panagawit ko. Wala kay. Agan-anad ka kumaijaywan. Uwan ka di bakit? Awan ti rumbang nga pagtanagam. Da kayo ti rumbang agan na ditoy. At da kano nakita ni nanang alalaki nga umar-arubayan, idi namin sangal daw. Ang mga nagsipsipot iti takawon na. Ha? Lalaki ko nam lakay. Wen, iso nga idubol lakyo ka na yung nagitiri daw. Nang runa, nudakda kayo. Diyos ko, amangan kit dimot no ni William ti bagbaga ni nanang anak kita na. Isaganam to man nagiti itugot ko akawas, bakit? Uwan na kay. Iurnus kunto inton madamdama. Cellphone mo sa matiyada iti lamisaan nga agriring anak ko. Uwan na nang. Apay kaya di mo sungbatan. Ang mga nuna patagtibag at umaw-awag. Sinong batak inayan? Ngam dagulit mat. Umaw-awag lat na. Imbagak lang aruden ajak am-am mo ti dakdakamatin na atao. Kasta. Wala nang. Bayan nyo lang din na. Mauman tumat lang. Sapay uso tis kamarita. Kita tamang ano ang lilawan na ka. Wala nang. Isungarod ajakon sungsungbatan. Daytoyan ti pagbutbut nga kami. Pangpangtaan na ko ni William. Anya? Anya nga iti pangpangtana. Nadyak ka numakisinarakan ko na. Awagan na kano ti asawa. Kan adda kano isend na aladawan mi. Anya? Sus Mariusep. Kasano pa yun dayta? Mariribukan ang una yan, Mare. Diyakon ang mo ti aramida. Diyak pa'y kitin makaturturog. Gapo iti kapapanunot. Mapunkonsensya siya ako na yan. Nuapay matadinak ngamin sa radangan ni William. Obses kan kaday dya William, Mare. Amangan nul aksiden nak ti asawak. Agraman dagiti anak ko, numaamuan dati amin. Anya nga tano i-report mo laangan kadagiti pulis. Anya, ay saan ang mabalin, Mare? Nakarakaron. Ngamin, adda igam na nga ebidensya iti panakirelasyon ko kan kuana. Ay, Adda na panunod ko nga aramidan. Iso na lang ang tadyak amunog baligi ak. Kadeta, nakatulungan ni William. Inayatek ti bumangon. Alaag ti cellphone na. Kat igilit ko dagiti bagbaga na aladawan. Dagiti ti cellphone na. Nakadiso iti lamisaan. Himbag lang. Taamok ko iti password na. Adita, nalukat ako na. Biro kag iti photo gallery na. Ti bagbaga na aladawan mi. Awan mat makita aladawan mi dito eh. Pasig mat a construction site yanta dito eh. Nukas na. Inulbutan na lang. Saan apod nung daladawan mi iti cellphone na. Tinambar ko. Biro ka. Kat idilit ko. Itikas na. Saan na kon amakuntag. Talaga ang maudin da ito'y apan nakisinarak ko kan kuana.
Nadamag mo ka din ti may papan ka ni William? Nga anya, mare. Natayan. Anya. Ni William. Natayan ko na. Wan. Sigun iti sekretary na. Naatake ka no iti mismo a balay na. Dead on arrival ka no. Anya. Naklaatak nga rod. Si kaadagos tinapanunot ko, idi ko nadaan natayan. Di mat nagkita kayo pa idi kalman, mare? Uwan, mare. Jakmat ka ba ilan nga aramidan ti pampanunutan? Ah? Ay, kwa. Saan ba't nga iti kasta, mare? Ang nubilang laang, mga numayraman ka iti investigasyon. Naimbaglaangan ta iti mismo abalay dati nakatakyan na. Pakawanan na ti Diyos. Ngamamom ka di. Nalaganan tirik na. Gapoy timbagam nga awanin ni William. Uray syakmat, mare. Patsat nga awan ton mangriribok kan ka. Ngamin, natayan ti tao apagbutbut ngam. Miss F, kaslaak na parutan iti siit iti barukong ko, idiin padamag ti kumarik tinapasamak kani William. 5 atawan metten tinapalabas, manipod daydi apasamak. Ket ti pagyamanak, naurnos met tinagbalin a relasyon mi nga agasawa, agraman dagiti anak mi. Adda dagiti gundaway a malagip ko tinagbasulak, ket makonkonsensyaak no kasjay a makitkitak ti asawak. Numaminsan kayat kun nga ibaga ka ni Limuel ti amin. Isu na laeng tamaamakak, taamangan no isupay ti agbalin a parikot iti nagbaetan mi. Nagbalin nga rod a palimod iti pamilyak daydi apasamak. Ikarkararag kulatan asapay kuma, tano bilang tamaamuan tuman ti asawak ti nagbidutak ket mapakawannak. Kasta unay a panagbabawik. No kumata sa anak asimursurot iti kumarik anapan iti dayja a lugar, nalabit ajak na sulisog a nagaramid iti may kaniwas. Ammok nga do ti manggura kanyak, ngem awatek amin dagita, ngamin ammok nga agingga itaket si babasulak paylaeng iti asawak, ken iti imatang ti apo. Aging galaangan ditoy Miss F, ket agyaman unay iti anos mo anang ibasa, ken nangiornos, para iti pannakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Ruby. Ken ka pagayam, Ruby. Uray kasanupay ti kinaadu ti kinasayaat nga inaramid tayo, mapukaw amin dayta iti may salaeng a panagbiddot tayo. Agbalin tayo nga rod kumaanaanad kadagiti desisyon nga aramidan tayo. Agpanunot tayo anaimbag, sakbay ti anyaman nga addang. Ipangpangruna tayo kumadag iti prioridad iti biag. Iti kasta, awan to ti pagbabawyan tayo intundumteng ti maudi nga aldaw. Alakastan pagayam, Ruby, ket pagyamanak unay ti kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose, para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo,